Mugaso mwanchomo ligereria kero choragire chensa isano na ibere chabono mugaso mangana maya asenchira yobwinge kurugaiga Getembe FM ekiunga chensa isano na ibere nigo kubwaterana nere Elvis Manyara kwena kilio ginechi bicha bya gwikere asobwikirano na inchengo ko yaletera nigo nkuru kwa Ruth Kemonto ekiunga chensa 10 nigo chaka kurwa sector yobolemi ase abalemi bekemerigie chaye anana bali bagupimira echaye yabo ase tundubali yetora nigo besokiri na kwemurungania ase kiri bakwemurunganiria batebire nigo babeire bakubwatanirwa ne tundubali ya nyamache igento batagokiri nigo babeire bakubolia ekyombe ige KTDA kubatana na kurwa ase tundubali yo ya nyamache elikona kibuna ngwetene narabale barabuna abalemi bene nonye nabo nigo batebire barachigokora okurobekana na kwenda guika ase kigambiro elikwenekya engane yungurigere ligwere asobwime nabo igo asobwango bone kareta kwende yangire nyamache muangire mutagete togende by the law so mutagete doje chest front nduntori gocha chest front yani nganto edigocha kifua. We are asking you mutoririsi no morembe mutuanjere toje no more no boba asese yegenderete Middle East era abaso saria okubone boite bwechaye muna bone chaye go chikobucha ende chikotigara etariko niwa ere Mombasa warehouse nechi warehouse chirito gwakana bune storage Bugoria cha Mombasa to wakana okwini ka cost necha teliko niwa eyo cha kobo kong chibesa ngaito chukurusto akane abali mebaitu ntutole itumbe to separate ngendo keliko nango kwana botambe mutakete to separate abali ekiagera ngo chukukwana abande bandage byaranga ayanayo winsa itiabali takiri abali miaba gote nabangaini nabarabumba rocha sobo kongule mbaroje chibes chiabo mbaroje buno bagotora bato chibes chiabe kwa mutugeza mbamanyete factory kolosmo mane naende ya chiabe kirani gulimo chiaba gukabe kabere iyi kwanyoranga bono abali miaba nabarobo bebere tabandi eka muranje nyamaje tutigane leave us alone torua otoche nakwana muno musongo bongwa seito no a munganchere mutuanchere tu abali migoso bana no buri mungwana. That is the key. Kuanja na indu moto kisara sini chibesa se chiko ama kochi moto konye to kuanja kwino gotuasa ba mabera mindu ngiye kogera nditwana gotora echae twakorera bosa mwari bo mwaka igo bari medu nkorera bare na indu twatware gasi enkongu ko togosaba mono go jakera bono mwaka oyo mucha kora biongo siebyo muikaranza be parliament yaria babe kekererekyo baboringa gusingi kebete ekyaganye gorti ngotora tole muna bona ga batotebiri ototogisi ngorti nja ngene ko skotogisi nyamaje idumi korosi tole amachani aya maya korosi tole ngire ndika kabeka ryo mwari bo mwaka to wakanu komenya kwanya ntu akori singi komi abandi bakari eribu yani singi 70 itona ko tebigwa kene ngali twarange muna barai toko ikari ka toko kwanera twanyoranga echa iga tumbe iga gosi cha nyingi kwenda ototogisi itumbe gosi bono rinde kari moso mwari bo mwaka Bese ngiga tonge chitumbe chiba igoro nyamaye chibense ndawo jireka katikati oyoro chiba chinyinge na ndichaba kandu katikati igobono rujenga abaragu bako na gotogonka bagonka igono no muntu okogonka mabere tawo cha komoerera onyoru kwaka ise Abasaye egwetania chimibere anene kurwa Nyamira na Kisii County nigo basangiririkana asa magacho ATC elikwanyolera amaigerio igoro yechinchira ao barachi gutumeka eligokora omuchando webichuni oyogosaria ekemerigia as avocado okwana ekerekyo nigo ababwatani ao baba bakwerera igoro yobuya bwa maigeria yo elikwana kibuna abalemi anana bali bagusimeka ekemeriekyo nkwenyolera bareri gesa nabo igokubasemia basaye kwebwaterania amono bulemi elikwenyolera engere yabo ya kiralituko. Siku ya leo tuko hapa Kisii County ambapo tumeweza kukuja kufanya mafundisho. Mafundisho yetu haswa inaguza wana youth na tunawafundisha on the value chain ambayo ni avocado, specifically on pest management. Na currently we have a pest ambayo inaitwa pasture mite ambayo ni pest ambayo bado ni kigeni sana mno. Inasumbua wakulima haswa wale wa avocado
na mpaka sasa hivi wakulima wanasumbuka, hawawezi jua hii pest ni nini inawatatiza. And so through the partnership tuko nayo na Mastercard Foundation pamoja na other stakeholders, that is AFA, KEPHIS pamoja na PCPB, we organized hii training ya siku ya leo ili wakulima waweze kufundishwa hii pasha mite ni nini. Actually namo tomato kusiga abasaba banga karaba ko skuru bahasiri gutama kurunga ga abandi bacire cingumbu tupai wapi Nairobi kuri parwa, lakini ndubate department ya youth kubata na dole sana kubaso ya ubulimi asabari igonda tawe na tigato simike chi avocado chitorochi tubuati avocado tubuati igasi nkom tori konya kuyirenda bunora arende guseni chai guseni chinyeni gusenki nande kuira sake kya rusiri actually inkorora tore baba tubutwara tore market. Currently all of us know that the population of Kenya is Serikali ya kaunti ya Nyamira ekura uno mugavana Amos Kimuomi Nyaribo nigo litukurigoro batwalete egeikaro no CEO o Lake Victoria South omusubati Jacqueline Kemunto ase babete bagukwanira emiroberio au eyo barachikobekensemo elikoene kibuna munyamira ngogenderera ali kwenyorera amacha gutumika egeikarikyo nigo gyachite amatuka make ekerumurai bwense Dr. William Ruto akagere gochigotara county ya Nyamira na boigo egati yemiroberio eyo ekageire gochigo chakigwa asensemeyo amo na mangana ya match Nyamira asebono omuroberio ubogochia gopambo amacha yo wetera ase sola oba kogukwanirwa ase gikarikyo egento kirachigo kyania egurube ye billion yestima ase county ya Nyamira. Isaranzira twagambire bintu bitari bika akamo kia toma testimony yale ujaita cha water company ejiko rigorire ryoko pambo amaja twagambire ngaki tokora tubeke solar pumping ase amaja itaka pumped from na distribution edia kabere twagambire ngaki tokora isiwere Nyamira township edia gara tonto akwana about the operation ya company ya Nyawasco tuanjane ndoto watu wataichigazi managing director, technical manager, commercial manager onditorare wango igo mutinyoyo nabantu baitu momanyekere president yegocha na rito konyora goodies kere president ya chirento nyore opportunity na intu yogo tebe bintu biri bitoremete especially as sector ya amacha ya bunarega na rosiri lakini rende bintu ne binge biborete buna solarization eyitwa setting aside a budget ya 150 million to start with na ndo bina governor teba the budget for solarization is between 300 to 400 million, so having 150 is just a drop in the sea. Igo meaning anto bwate deficit, and that is one of the requests tocha kusaba omonene bwensekera gocha. Secondly, ekero solarization ye kobeku ese intake mate tocha kobeka chi solar panels 512 ne chipambu ibere, and then iga stote neine tobeke chi solar panels 179 egere chitokonye kupambu amacha ya to different water points. Koruoche maari kupamtora amaje to ya reta koruwa to ya pambu to ya sibiria to ya ile tange na ya nyagetachi na asande boyo koru nyangori a kubakaika ari matangi amanyaga wa distributed kiagara igarame nene yogo pambu amacha yo estima wana to yotumia estima ya sola tuwa pambu amacha isaine abantu batumia igona na GP na boranya Bariba boda boda kurua sub county ya Nyamira South imeye county ya Nyamira nigobono besokiri na kukwanira emiroberio eyo babekire nsemo erikoene kibuna ngurubare obokoryo buya anane guchiase abanyamira ekero bagokora obosombi bwabo bakoragwa no munyakero gobo Bernard Orindo nigo babere bagoteba buna nigo barachikoene kibuna ngokiani bali mibasukano yechipara ase chinsemo na kwene kia kusekolia eira yo chikorua obosombi buya anane guchiase abanyamira.
so twaseire oteberera ninga inchira ki turarani chi welfare kire ase sub county yeito na inchira ki turabeke chipipigi kirorekana nga nchibwata mochoko because kurumaga na boto begeta mochoko tatika okoburukana ngwa mochoko rorekana okuo twabekire emikakati nga ochakira bono turabara ibonspi baende ba make sure bamanye chipipigi kiri babwata se stage na chibekerwe chistika chonsi yipichi korokinga we are in Nyamira County. Bandu bali banya weta ita with the name yote abangaruwe bali PK bachoriru bakora Nyamira etwale bate abangantwe nintu founder members ba boda Nyamira tukora wa mono yo minto ko Penadolindo mo faisi yo ko kunga Clifford Maseno igo amangana ara na ali ngantu to bwati president PK ese boda ntu muntu to bwate no mo chia person president ndutole no mo deputy Kindiki Bando bamjana twabeka kise gikonyenjire county ile ya Nyamira eje twe kubuna abara ibatebire nga bono bamwire kubwaterana ototete baminyo kichipara chinsemo chionse pichikoro kuchire bwitiri Nyamira County because no abana boda bako minyoka banyawira se bagweta na saragia goeta ni ayo nabonta getenga nabara yaba buna boniga atore CDF nyigwetenga sub county jinde njigasene kokonywa na CDF okonya bana boda samangana yeji training bono kagirete nga oyo lichumberi bono tatonyo lichibu kurwa sebale nyuma totararwa nga ndi bantu bakode training onye mbali kogenda bamanye nga mbali kogenda iki promise inchiro gavana mwato ikire chinyinge sana kibe kiri Nyamira ni chinyinge kiretega iga chikonya abantu ito boda rera matoka abangina akwama mugondo bwibire rombo iyo so abantu abaito baisoko konyu Nyamira itera ababwatani kurwa UDA ni gobono babaire bakugikiria abarai bari bakwamiriria serikali gose opposition ase babaire bagoteba buna nigo bagendete gukora siasa cyo kubagikana okwana nigo babaire bagoteba buna nigo abarai abo ba opposition batabwati agenda nde yonsi yugo chigokonya omukenya anene umwananchi okawaida ase babaire bakuboria barweli bagagocha serikali yabono elio egendere gwikirania magenderero ase semo au. Hapa sisi tunasema ni William Ruto na Profesa Kithure Kindiki. Tunaelewana? Hapo hakuna mjadala. We are not negotiating the presidency. The presidency is William Ruto and Professor Abraham Kithure Kindiki. Wale kina Matiangi, hawa kina Wamalwa, huyu jamaa Mkabila Bigiji, wawache hii mambo yao ya matusi, na wakiambiwa mambo ya ukweli waache kulialia. Waliambiwa jana, sijui huyu hali kwangu yule hali kwangu. Mumeambiwa muimarishe afya ili afya yako ya mwili iongoze afya yako ya kichwa. Waache kulala, mwache ile mambo mnafanya, urongo mwingi, propaganda nyingi, sabotage nyingi, hamuna track record, hamuna maendeleo yoyote. Tunataka tu kuhamasisha watu kikabila. Mwanchumu ligiriria nara yukurwa seki unga chinsa isano na ibere kolendekero charagire chinsa 10 nande ningirane nkoletra yande ase nchira yobwingi ngwakire mbia mono ya bene ase ngencho ko yochora ko yetengera Getembe TV ekero nkurigiriri gali Finya Nation ebagonte byanga nigo bali standby eligo koletra vibes on vibes elikwene kinga ngoko goke bali naboigo ekero gendete gotengera Getembe TV yenda gotwara ubuligiriri borubya twabwatiranire nere Elvis Manyara use DJ Creeper na nche nako ya letra nigo nkuru kwa Ruth Kemunto.